Kani nga adlaw si Papa gid ang nag-initiate ani nga magtapok-tapok mi diri sa balay niya. Kay kani iya mga apo lagi, mga pinangga magyud niya. Ug kay kaning bulan sa Hulyo, duha man sila nga nag-birthday ani, giagdam niyang iyang mga anak nga naara diri sa duol kay naa daw gamay iyang giandam para sa mga apo niya. Naara bagid untay kalingawan diri aning adlaw kay opening man lagi sa adlawhong butuan, pero kay di man sab ko hilig og ingon ana god, maong wa gid mi moadto eh. Ning hapit lang usapod mig pangumpra gamay para baligya sa tindahan nga gamay aning akong asawa. Nagsigi naman lang ni gamay, pero sige lang puhon mo dako ra lagi ni. Di lang gud ta magdali. Ning hapit sabda ikog palit og bahog sa isda. Ay, PO1 ana, boss. Oh, Ini sir. kana, sorry. Kani siya? Kay naa may aquarium gamay ni akong bayaw, unya kay busy man siya, maong wala siya nakalugar. Ako kay dili man ko busy kay daghan man kog time, maong ako na lang. Gisabayan na lang pud na kog pamalit og mga panakot gamay kay bahala kuno og wala litson basta kay naalay kinilaw nga tamban. Kinahamang gyud kayo ni Erpat basukad pa gyud sa una. Tanawa gyud ninyo o labas pa gyud kayo. Duha ra, kay pagkapinan mo na yang duha. Grabe po. Karon pag human ako og palit og tamban, gibalikan sabdayon nako sila sa grocery kay kulangan ra bagyo daw ang ilahang kwarta. Ako daw kuno ibayad sa akong asawa. Ambot bud kaha kung napabud kahay mo dawat sa ako ah. Unya mao to nanguli mig balay kay among gihatod ang pinalit unya gikarga sab namo dayon ning wala pa na fully paid nga component kay magkanta-kanta daw mi didto ana si Papa. Wala ra ba tuon nakakuyog si Chuy kay naa may gitiwas nila nga project aning adlaw kay nagfilming daw sila. Labay ang pila ka minuto, naabot na dayon mig balay ni Erpat. Dayon nangako daing bayaw nga kasabay sab namo, gidagat na di ay. Igo-igo gyud pag-abot namo, mao sab daay paghuman nilag panghukad. Unya nagulat na daay sa lamisa ang pagkaon nga giandam nila para sa paniudto. Ug sakto kayo kay gutom na gyud kaayo aw hungit diretso eh. Nagsalo ra tuod bisa kong asawa kay aron gamay ra hugasan ba. Bisan unsa kataas bitaw aning lamisa ni Papa ba, wala gyud mi naigo. Maong paghuman namo, sila Papa na pud ang nangaon, si Bunso kay hinay man lagi mo kaon, aw absan oy. Sige, Kwan. Dugos na ba? Human karon gisubay nako ning mga garden ni Papa sa likod sa balay niya. Naa naman gyud ay madali-dali diri og maapikihan nga walay masud-an. Pagkahuman bitaw namong pangaon, nang limpyo dayon mi ining isda samtang nagpaabot mi ila Papa nga nangadto pa sa uma kay nagkuha og saging. Lami man gyud ning tamban basta makuha lang gyud nig tarong iya mga himbis og tinai. Naglain sa di ay mi gamay ani kay ana man si Papa nga lami magsugbaan ang ubandong. Amo gyud ning gitabangan aron dali ra gyud ni siya mahuman. Siya ang tigkuha sa himbis, ako dayon ang tigkuha sa bukog. Dayon pikas kay siya man daw akong kapikas. Gihiwa po dayon nako siya og pino kay para daghan gyud kaayo. Ipagiling na lang na do para mo daghan pa gyud pag-ayo. Limpyo ra ba gyud kaayo ni among tadtaran o. Ilhanan gyud ba nga patungan usahay og kaldero. Gilain dayon namo ang para sa amo, dayon gilain sab namo ang para sa mga ero. Kay ang mutimpla ani naa pa may giayo. Human kani akong manghud kay gikugihan og pangusina lagi. Lang nagluto ka? Unay patis oh. Himala, siya gyud ang nangunay og pangluto sa tanan. Wala lay labot ang kinilaw kay dili naman na lutuon. Samtang nagluto ni siya, naghiwa sab kog mga panakot ug kini akong bayaw naglungag pud og saging kay lami man ni ipare sa kinilaw. Gapo na ko nga manghud. Gibana-bana pud dayon sa akong manghud nga isa nga maluto ang saging ay hapud siya nagtimpla sa kinilaw. Sabay tigsim-tigsim aning dugos nga pinalit sa silingan. Derera ko kay bantayan ko sa akong asawa didto. Karon kay na-ready naman ang mga pagkaon, bisag wala pay alas 5 nangaon na mi oy. Kay manganta pa man daw mi inig kahuman. Magpray na si Manang. Pagpre na. Sa ako bitaw nga pangidaron karon no, makaingon gyud ko nga natilawan na gyud nako ang mga kalami ug mga kapait sa kinabuhi. Mao nga ginaampo gyud nako nga ma-appreciate bitaw namo ang mga blessings magamay man o madako. Kani nga among gisaw-an karon, nami cake nga pinalit sa kumanghod, sinugba og kinilaw nga tamban, dayon adobo nga manok nga kana ra gungkal. Sa mga wala na kaila, mao ni siya tong mga ginadispose na bitaw nga paitlog nga manok sa mga farm kay tungod sa katiguang nila. Barato ra kaayo ni siya nga mapalit ra og tag 150 ang usa. Unya mo timbang naghapit 2 ka kilo kada buok nila. Bisan pag unsa katiguang og kagahi ng manuka, muhumok yun na siya kung maatbangan niya ang parehas ni Papa nga arang gugihana nga kung kinhanglan lat-an og tunga sa adlaw aw. Buhaton gid na niya, di naman bitaw paliton ang kahoy ana siya. Pagkahuman na mo panihapon samtang naginahinay kog plastar sa component aron may makasugod nagkanta-kanta, naginahinay sab og palayo ang mga dili ga kanta kay hadlok man paguniton og microphone. Kami sab nga gapanganta bisan mauna o maulahi sa tono, aw wala gyud na problema. Sa isang marikit na alaala, bakit tayo kay ganda?
bitaw ni contest amua. Importante ra ani nga malingaw ta. Siya ang pa-birthday ni Papa para sa mga apo niya nga nag-birthday karong buwana.